Amek kachepalangno ajoine Baburam Inghi hem kangsap kedam nang. Amri High School along mesen pen kechengsi HSLC asatlang arni pachunpon. Non malom Assam angkangpi along arta kave pen piso kevan penan kedo atum aphan kenepbom apor ahutsi West Karbi Anglong Kheroni Police Station angkang arlo arta kejomhek animsopi aphan kacholangremdet alam ke keklang. Lasonsi West Karbi Anglong Kheroni Police Station angkang arlo Jengkro pu arong along inut animsopi arta kejomhek aphan cholangremdet. Animsopi pherangke athengno nangchethandun ke nehem majok ta avedet theklongsi niri nangsanpon thorthor amat habit anat nangpondetsi nangcholangremdetlo pusi pherangke athengno nangchethanpon. Jengkro arong thengpi keplakbom apor ahutsi nephan nangcholangremdetlo pusi animsopi chethanpon. Kacholangremvek abangphu amen lake Baburam Inghi. Arong ke Teranglangso, Dima Hasao pusi pangthekponlong lapen Kheroni Police atum aphan birta pelesi Kheroni Police atum cheparidengponlo pusi birta tokbom apor ahut chinidun. West pen Gretson Timung report, News 18 Diphu. আমি দেখা পাইছোঁ, কাৰণ আমি যোনটো আমাৰ জেংক্ৰ ৰাইজৰ মাজত আমি এই ইংতিৰ ছোৱালীজনী এজন ৰাম ইংহি যে ৰেপ কৰিছিলে, এই ৰেপ কৰা সময় আমালোকেও দেখা নাই। মই ৰাতিকে শুনা পাইছোঁ। ৰাতি শুনা পোৱালৈকে ৰাতিকে আমাৰ গাঁৱত ৰাইজৰ মানুহবিলাক আনিব যাব বুলি মোক কৈছিলে। মই যাব দিয়া নাই, মানা কৰিছে। কালিলৈ ৰাতিপুৱাই যাব দিছিলে আমি। সেইটো কাৰণে আমি আজি ৰাতিপুৱা যাব দিছোঁ। তাৰপাছতে আনি দিলোঁ। তাৰপাছত থানা ইনফৰমেশ্যন দিছোঁ। থানা চিজন তেখেতৰ নামটো কি আছিলে? ৰাম ইংহি। তেখেতৰ ক'ত বাসিন্দা? হা? ক'ত বাসিন্দা? তেখেতৰ ঘৰ ক'ত? তেখেত ঘৰ ইনচিল। হয়। মা দেউতা নাথাকা সুযোগ লৈ। Koson a-case abang? Nehem do ahut. Nanghem do ahut? Komatlo nangphan nangcholangrem? Ne-o. Pilo amen ke? Ne-ong Ram. Ram kopilo aput? Ram Inghi. Konat asor lo? Insihi, Kokdanglangso, Terenglangso. Komantu lo nangphan nangcholangrem ke? Arnisi malom. Arnisi malom ha? Pilo ante la Ram Inghi ladak keklem abang ke? Thengpi plaksi ba. Thengpi plaksi ba. Ma nangphan nangcholangremdet he. Konatlo nangphan nangpon ke? Segun Aru. Segun Aru. Bang ko-an lo? Inutvet. Inutvet. Laso nangpi nangpo hem bang ave ma? Bang ave, nok chorda. Nok chorda. Nangnuvet ma do? Inutvet. Kopi, nang rong amen kopilo? Jengkro rong. Ram Inghi abang ke ne keklem longle, nangri nangkengsu longle pusonsi alangli kachipulo. Anke osomar abang ke bang ahoklo pu amatsi osomar abang ke bang asapso vet sitame, ingjai vet sitame bang theng thengdetlo, ahoklo. Oh, la-anchot lo. Osopo amen kosonlo? Mirmili pulo. Hala, apinso amen he? Ram Inghi lo. Ram Inghi. Ram Inghi lo. Komantu arni lo laso a-case abang ke? Laso case alam abang ke neli abang ke nangchethan kedalo amat neli ta choklem chodam kedam nangkok amat, Ni ko-an lo plengtang? Ni ko-an mane neli ta la-an abang ke chechinine detlo. Mane bang oso bang nangklem longlo, pu-an lap chot lo. Nijang Karbi Anglong Amri constituency arlo Amri High School along HSLC asatlang kechengsi arni labang felicitation ajaimek All Tiwa Student Union West Karbi Anglong District Committee Pramod Sangra, Khasi Student Union Karbi Anglong District amaiphu Mardia Sangring, KSA Amri Branch amaiphu Ojit Phangcho, KSA Amri Branch Organizing Secretary Sonjoy Teron, KSA Chinthong amaiphu ta chetongdun. Socialist Amri Milton ta chetongdun, KSA Chinthong amaiphu Dorsing Terang ta chetongdun. Lasonsi Amri ahavar along kechengsi HSLC mate matric exam mesen pen pachunpon. West Karbi Anglong pen Gretson Timung report, News 18 Diphu. Khasi Student Union, Karbi Anglong District Committee, All Tiwa Student Union, and Karbi Student Association, we came to this Lukunji Matric Center. day, we unitedly we distribute that pen to all the candidates as a sign of love and gratitude, and wishing them all the best and best of luck. আজি হাইস্কুল শিক্ষান্ত পৰীক্ষাৰ প্ৰথমটো দিন আৰু এই প্ৰথমটো দিনত আমি সদৌ তিৱা ছাত্ৰ সন্থা, কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা আৰু খাচী ছাত্ৰ সন্থাই আমি তিনিটা সংগঠন লগ লাগি যৌথভাৱে আমি পৰীক্ষাৰ্থীসকলক আমি কলম বিতৰণ কৰোঁ। আৰু এইটো আৰম্ভণি নহয়, আমি যোৱাবাৰৰ পৰা আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ, এইবছৰো আমি সেই কলম প্ৰদান কৰিছোঁ। আৰু আগন্তুক দিনতো মানে এই প্ৰত্যেকটো ছাত্ৰ ছাত্ৰীক যাতে কলম বিতৰণ কৰা যিটো ট্ৰেণ্ডিং, এইটো কণ্টিনিউ যদি কৰি থাকে, মই আশাবাদী। আমাৰ সন্থাৰ বিষয়ববীয়াসকলৰ প্ৰতি মোৰ এইটো অনুৰোধ থাকিব। তাৰ লগতে যিসকলে আমাক কলম ক্ৰয় কৰাত